Dieu, viens à mon aide. Guéris mon âme, Seigneur, et je saurai que tu m'aimes. Guéris mon âme, Seigneur, et je saurai que tu m'aimes. Heureux qui pense aux pauvres et aux faibles, le Seigneur le sauve au jour du malheur. Il le protège et le garde en vie, heureux sur la terre. Seigneur, ne le livre pas à la merci de l'ennemi. Le Seigneur le soutient sur son lit de souffrance. Si malade qu'il soit, tu le relèves. J'avais dit, pitié pour moi, Seigneur. Guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis me condamnent déjà. Quand sera-t-il mort, son nom effacé? Si quelqu'un vient me voir, ses propos sont vides. Il emplit son cœur de pensées méchantes. Il sort et dans la rue il parle. Unis contre moi, mes ennemis me répurent. À mon sujet, ils présagent le pire. C'est un mal pernicieux qui le ronge. Le voilà couché, il ne pourra plus se lever. Même l'ami qui avait ma confiance et partageait mon pain m'a frappé du talon. Mais toi, Seigneur, prends pitié de moi. Relève-moi, je leur rendrai ce qu'ils méritent. Oui, je saurai que tu m'aimes. Si mes ennemis ne chantent pas victoire,
En mon innocence, tu m'as soutenu, irrétabli pour toujours devant ta face. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël, depuis toujours et pour toujours. Amen. Amen. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Guéris mon âme, Seigneur, et je saurai que tu m'aimes. Le Seigneur est avec nous pour toujours. Le Seigneur est avec nous pour toujours. Dieu est pour nous refuge et force, secours dans la détresse, toujours offert. Nous serons sans crainte si la terre est secouée, si les montagnes s'effondrent. Les flots peuvent mugir et s'enfuir, les montagnes trembler dans la tempête. Il est avec nous, le Seigneur de l'univers, citadelle pour nous, le Dieu de Jacob. Le fleuve Sévra réjouisse la ville de Dieu, la plus sainte des demeures du Très-Haut. Elle est inébranlable, en renaît le matin et la secours. Des peuples mugissent, des règnes s'effondrent, quand sa voix retentit, la terre se défait. Il est avec nous, le Seigneur de l'univers, citadelle pour nous, le Dieu de Jacob. Venez et voyez les actes du Seigneur, comme il couvre de ruines la terre. Il détruit la guerre jusqu'au bout du monde. Il casse les arcs, brise les lances, incendie les chars. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine les nations, je domine la terre. Avec nous, le Seigneur de l'univers, citadelle pour nous, le Dieu de Jacob. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Le Seigneur est avec nous pour toujours.
L'épître de Paul aux Romains. C'est un devoir pour nous, les forts, de porter l'infirmité des faibles et de ne pas rechercher ce qui nous plaît. Que chacun de nous cherche à plaire à son prochain, en vue du bien, pour édifier. Le Christ, en effet, n'a pas recherché ce qui lui plaisait, mais, comme il est écrit, les insultes de tes insulteurs sont tombés sur moi. Tu nous as sauvés, Seigneur. Nous te rendons grâce à jamais. Et nunc et semper,
et in saecula saeculorum. Amen. À l'heure où le Christ souffrit sur la croix, nous prions pour les membres souffrants de son corps. Libérateur des prisonniers, justice des condamnés. Force des malades, espoir des mourants. Lumière des aveugles, richesse des pauvres. Pain des affamés, toi, l'ami des hommes. Notre Père. Prions le Seigneur. Seigneur notre Dieu, que la passion de ton Fils illumine nos esprits pour nous rendre prêts à porter le jour que son amour nous fera trouver léger. Lui qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Que le Seigneur vous bénisse et vous garde, qu'il fasse briller sur vous son visage et vous donne sa grâce. À lui, gloire et louange pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.